Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartut marluugaangata ataaseq taamaatiinnartarpoq. Oqaatsit ileqqut piginnaasat ukioqqortussuserlu ilinniarnermi atukkanut aalajangiisuusartut ilinniartunut siunnersortip oqaatigaa. Ilinniartullu atugaat assigiinngisitaarnerat ilinniarnerminni ajoqutaasinnaasoq aamma oqaatigaa. Vivian Høy Tasiilameersuuvoq. Nuummi Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartuugaluarpoq. Danskit oqaasiinik atuinerujussuaq ilungersunartartoq taanna oqaluttuarpoq. Taannaannaanngilarli. Artornalaarpoq. Tunumiuulluni Nuummut tikilluni pulaniarnissaq inunni ilungersunarpoq assut qanga uanga tunumiuullunga taakku inuit iserfiginissaat assut ilungersunarluni nipaannarsuarluni kisianni ammaniarsaraluni assut. At der må være sukker af en eller anden slags i æblet. Arnannguaq Steffensen Abelsen Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartuuvoq. Malinnaaniarnerlu ilungersunarsinnaasartoq taanna oqaluttuarpoq. Unammillernarsinnaasut arlaqalaarput. Ilinniagassaasinnaaput taavalu qallunaatut ingerlanera aamma peqqutaasinnaavoq uani, iluamik paasinninniarnissaq aamma tassani pingaaruteqartukuluugami. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartunut siunnersorti ilinniartunik ilungersuuteqartunik oqaloqateqakulavoq. Oqaatsillu ilinniartunut ilaatigut aporfiusarput. Og hvis man ikke behersker dansk på et rimelig godt niveau, så bliver det selvfølgelig svært. Qallunaatut naammaginartumik piginnaasaqanngikkaanni soorunami ilungersunarsinnaassaaq. Nunatsinni Ilinniarnertuunngorniarfinni 2015-imi 16-imilu tiimit atuartitsiffiusut 13 procentiisa 18 procentiisalu akornanni ilinniartut takkussimanngitsut ippassaq oqaluttuaraarput. Ilinnialernermi inooriaaseq nutaaq ilinniartunut ilaatigut unammillernarsinnaasartoq Olav Henriksen oqarpoq. Ilinniartullu inuttut piginnaasatigullu assigiinngisitaarneri aamma unammillernartuusut oqaatigalugu. Men det giver sandelig også udfordringer i forhold til Aammali ilinniartut ilaat suliassanut piginnaasakillutik ilinnialertarnerat unammillernartuuvoq. Olav Henriksenip ilanngullugu oqaatigaa ilinniartut ukiuisa assigiinnginnerat malunnartartoq. Tassani assersuutigaa atuarfitsialaap pilersinneqarnerata kingunerisaanik 11. klasseqarunnaarmat ilinniarnertuunngorniartartut inuusunnerulersimasut. Det er klart, at hvis man er 16 år gammel, ikke, og flytter til en anden by, så Soorunami inuusuttuugaanni 16-inik ukioqarluni illoqarfimmiit nunaqarfimmiilluunniit allaminngaanneeraanni angerlarserneq avaqqunneqarsinnaasanngilaq. Tassaavorlu ajornartorsiut ilinniartutsinnit nalaattagarput angisooq ingammik inuusunnerusuni. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Ane Lone Bagge tamassa. Qujanaq. Tassa uku kisitsisit takutippaat ilinniarnertuunngorniarfinni aallartittartut affaannaat naammassisartut. Taamatut ingerlasoqaannassanngippat qanoruna iliortoqartariaqartoq? Siullermik oqaatigeqqaalaassuara affaannaat naammassisartut eqqarsaatigalugit massakkut ilinniarnertuunngorniartut amerlanerit ilinniarnertuunngorniarfimmi aallartittarput naammassisarlutillu. Tassa imaappoq, amerleriaraluarlutik procentinngorlugu taanna affaasoq naammassinnittartuni kivitsinneq tassuuna takusinnaavarput. Kisianni aamma assigiinngitsutigut iliuuseqarsinnaavugut, amerlisarniarlugit taakkua naammassisartut. Kollegiaqarnerat, nerisaqarnerat, taavalu angerlarsernerani arlaatigut tapersersuinissaq taakku aamma qiviarneqarsinnaapput. Aap, tassa taanna aamma una nunatsinni ilinniarnertuunngorniarfinni sisamaasuni ilinniartut atuanngitsuukkulasarnerat takornartaanngilaq. Tamanna naammaginarpa? Naammaginanngitsorujussuuvoq. Tassa inuiaqatigiit akilertarpaat ilinniarnerat. Taava piumasaqarnerusariaqarpugut angajoqqaatut, ilinniarfittut, taavalu inuiaqatigiittut. Qanoruna amerliniarigut ilinniarnertuunngorniarnermi naammassisartut. Tassani iliuutsit assigiinngitsut qiviarneqarsinnaapput. Kisianni aamma 2016-17-imi tassani ilinniarnertuunngorniarneq naammassisarnerat eqqarsaatigalugu nalilersuisoqarnikuuvoq. Taavalu aallutassani 15-inik aalajangiisoqarnikuuvoq tassani atuarfiinnaanngitsumik kisianni aamma kollegiaqarnera qiviarnissaa aamma aallunneqassalluni. Aa, iserfigilaareeraluaritsi kisianni una naalakkersuinikkut qanoruna iliuuseqarfigineqassasoq taamannak unitsitsiinnartartut imaluunniit atuanngitsuukulasartut aaqqiivigineqassappata? Ja. Siullermik isumaqarpunga aamma qiviarneqartariaqartoq unitsitsiinnartarnerup pissutaa suna qulaajaassallugu sooruna unitsitsiinnartartugut. Gymnasiat nunatsinni sanillersuukkuminaattorujussuuvugut allanut uani kollegiarlutik gymnasiartaramik ukiorlu ataaseq ilaatigut angajoqqaatilluunniit takunagit atuartarlutik, angerlarsinnaanngillat angerlarsilerunik imaaliallaannarlutik qimuttuittoqanngilagut ima pussersinnaanngillat. Aap, naalakkersuinikkummi tamanna qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaava? Tassa naalakkersuisutut una unitsitsiinnartarneq taavalu atuanngitsuukulaneq taanna misissorniarlugu iliuuseqarfiginiarlugulu pimoorullugu sulissutigisussaavara. Uani oqaatigereerikkattut ilinniarnerup tungaannaatiguunngitsoq kisianni inuk tamaat ilinniartut isigalugu sooruna unitsitsiinnartartut qulaajarneqarnissaa taanna pisariaqartittorujussuuara qanoq iliuusissannik tikkuussisussaagami. Aamma isumaqarpunga pisariaqartupilorujussuusoq inuusuttut atuartut tikillugit sooruna unitsitsisarpisi paasiniaaviginissaat. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger, qujanaq periarfissaqarfigigatsigit. Qujanaq ilissilu. Ilaqutariit Aasianniit Niaqornaarsumut umiatsiaaqqamik ammaannartumik sapaatip akunnerata siuliani pingasunngornermi ullup qeqqata missaani aallartut ujaarineqarnerat taamaatinneqarpoq. Politiit Issittumilu sakkutooqarfik ulluni tallimani ujaasereerlutik ujaasinertik taamaatippaat. Kalaallit Nunaanni politiit tusagassiuutinut marlunngormat ullup qeqqa qaangilaaraa nalunaaruteqarlutik taama allapput. Aasiaat Kangaatsiap Niaqornaarsullu qanittuisa ilarujussuini taavalu avammut ujaasisoqaraluarpoq. Politiinut Issittumiluunniit sakkutooqarfimmut ilaqutariinnik taakkunungaluunniit ilisarnaatinik nassaarnissaq ajornarmat ujaasineq ajoraluartumik taamaatipparput, politiit taama nalunaarput. Ruslandip Issittumi sakkutuulersornera Issittumi sakkutooqarnikkut pissanganartorsiortitsisoq illersornissaqarfiup isertortumik paasiniaasarfia navialissutaasinnaasunik ukiumoortumik nalilersuinermini allappoq. Issittumi ineriartornerup kingunerisaanik nunat Issittormiut suleqatigiinnerulerput, taamaakkaluartoq Ruslandip sakkutuunik amerlisaanera Issittumi sakkutuulersorfiunngitsumik suleqatigiinnermut isumaqatigiissummut ilungersunartorsiortitsissasoq nalilersuinermi allaaserineqarpoq. Ruslandip sakkutooqarfimmik Qalasersuarmiit nunatsinniillu 1000 kilometerisut ungasitsigisumi allilerinera nalunaarusiami immikkut ersersinneqarpoq. Sakkutooqarfimmiit russit timmisartui sorsuutit Kalaallit Nunaata kangianut imaaliallaannaq pisinnaapput. Sakkutuut timmisartui silaannarmi orsersorsinnaagunik Pituffimmi sakkutooqarfik Amerikamiut illersornerannut pingaaruteqartoq angusinnaavaat, isertortumik paasiniaasartut nalunaarusiami allapput. Inuit Ataqatigiit siulittaasussamik decembarip aallaqqaataani qinersimmata Múte B. Egede kisimi sassartuulluni qinigaavoq. Sassartorli una politikkikkut qanoq suliaqarsimasoq? 31-nik ukiulik Múte B. Egede ilisariteqqaalaariartigu. Múte B. Egede 2013-imiit 2015-imut Inuusuttut Ataqatigiinni siulittaasuuvoq. 2013-imiilli Inuit Ataqatigiinni siulersuisuunernut ilaasortaalluni. 2015-imit ulloq manna tikillugu Inuit Ataqatigiinnut aaqqissuussaanikkut siulittaasup tulliuvoq. Oktoberimi 2016-imi ukioq manna apriili tikillugu aatsitassanut ikuammatissanullu naalakkersuisuulluni. Múte B. Egedep Ilisimatusarfimmi inuiaat kulturiat oqaluttuarisaanerallu ilinniarfigigaluarpaa naammassinaguli. Inuit Ataqatigiinni siulittaasunngortup Múte B. Egedep maniguulluni ullormi qinigaaffimmini oqaatigaa siulittaasutullu piareersimanerarluni. Inuit Ataqatigiit arfininngormat ataatsimeersuarneranni Múte B. Egede siulittaasussatut sassartutuaalluni qinigaavoq. Maniguuppunga kisianni aamma tulluusimaarpunga piareersimavungalu Inuit Ataqatigiit aammalu nunarput siulersueqataaffigissallugit akisussaaffimmik tigusissallugu inuiaat neriuuteqarlutik aammalu siunissami qaamanerusumik alloriarnissaanik toqqammavississallugit. Politikkikkut siulittaasup tullia Aqqaluaq B. Egedep Múte B. Egede partiimi siulittaasunngornissaanut innersuuppaa. Inuit Ataqatigiit tunngaviusumik politikkia ilisimaarivat partiip siulersorneqarneranut suleqateqartarsimaneranullu aallaavigisagut ilisimaarivatit tamatta suleqatigiississinnaavatsigut assigiinngissuseq tusarnaarpat katersorlugulu. Aamma nunatsinni inuit atugaasa assigiinngissusaat tusarnaarpatit, misissorpatit ilisimallugillu naalakkersuinikkut sulinermi aamma tamakku suliariniartarsimallugit. Partiip naalakkersuisunut illuatungiliuttutut inissisimanerminni suleriaqqinnissartik pillugu siulittaasunngorlaap ima oqaasertalerpaa. Suleqatiginnikkusussuseqarnermik ingerlatsissuugut kisiannili aamma ersarissumik aamma isornartorsiuinissanik aamma oqaaseqartarumaarpugut piffissaagaangat aammalu Inuit Ataqatigiit politikkiata ersarissumik annertunerpaamillu angusaqarfiunissaanik sulinerput suleqatiginnikkusussuseqarnerput toqqammaveqartissavarput. Sutigullu tamatigut kikkunnulluunniit tamanut suleqatiserinnissinnaaneq Múte B. Egedep pingaaruteqartillugu oqaatigaa. Tassa naaperiaasinnaassuseqartariaqarpugut, suleqatiginnissinnaassuseqartariaqarpugut partiit kikkuugaluaruttaluunniit, inuiaqatigiinni kinaagaluaruttaluunniit. Múte B. Egede siulittaasunngornera pillugu ataasinngormat Qanoruumi pulaartoraarput. Inuit Ataqatigiit siulittaasuattut suliassatut suna siulliullugu aallartinniarneraa aperineqarami ima akivoq. Inuit Ataqatigiit inuiaqatigiinni avaqqunneqarsinnaanngitsumik politikkikkut inissisimanerata, nukittuumik inissisimanerata, aammalu politikkikkut sunniuteqarsinnaanerata annertunerulernissaanik suli pitsaanerulernissaanik sulinissaq ullumiminngaanniit arfininngormat qinigaaninninngaanniit suliaralugu aallartipparput. Taava Inuit Ataqatigiit politikkia arlaatigut allannguuteqassava? Tassa Inuit Ataqatigiit politikkikkut tunngavigissaarpugut, kisiannili aamma oqariartuutigaarput nassuerutigisinnaallugulu ilaatigut ersarissagassaqarpugut politikkitsinni. Pingaarnertut oqaatigissavara inuussutissarsiornermi politikki, tassa taannaavoq matuersaat pingaarnerpaaq ersarissarusutarput. Tassaniimmat sulisartut ataavartumik suliffeqarnissaannut qulakkeerinnittussaq. Ilaqutariit imminnut pilersorsinnaanissaannut, inuiaat imminnut napatinnissaannut aqqutissarput pingaarnerpaaq. Taava una aamma Inatsisartuni qinersinermi kingullermi qinersisisi ikileriaateqarput. Taamatut ingerlasoqaannassanngippat qanoq illit siulittaasutut iliussavit? Suliassaqaqaagut Inuit Ataqatigiit nukittunerpaamik inissisimanissaat suliarissallugu. Inuit Ataqatigiit tunuliaquttagut ataqatigiiffigut nukittorsarlugit sulinerput aallartipparput, pissanganartunik sulianik aallartinneqarpugut, aamma inuiaat tikillugit politikkikkut ingerlatsinissarput, aammalu inuiaqatigiit peqataatinnerisigut piginneqataasut politikkikkut aalajangernerni ilaatinnissaat suliaralugu aallartipparput. Tassa ullumiminngaanniit suliagut pilersaarusiorlugit aallartippagut, pissanganartunik sulianik alloriarfissaqarpugut piffissami qaninnermi. Taava una peqataatitsinerunissaq nammineq eqqaavat. Inuiaqatigiinni qanoq peqataatitsinerussagassi? Inuiaqatigiit tikillugit, aammalu oqaloqatigalugit, inuiaqatigiit sunaana takorlooraat siunissami, innuttaasut sunaana pisariaqartikkaat illoqarfimmi, inoqarfimmi aallaavigisaminni, sunaana siunissami takorluugarigaat, qanoq pisariaqartitaqarpat aamma inuiattut ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisimaginik, isumassorneqartariaqarsimaginik, suunukua pisariaqartikkaat. Tassaniippoq inuiaat tusaanerisigut nunatta siunissaata alloriartinnissaa, aammalu siunissap qaamasup inuiaqatigiinni tamanut neriuuteqarfiusup sulinermi aallaaveqartumik toqqammavissinnissaa tassaniimmat. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte B. Egede, qujanaq periarfissaqarfigigatsigit. Qujanaq. Nunatsinni aatsitassarsiorfiit marluk ingerlalernissaannut sapaatit akunnialuinnanngorput. Canadamiut aatsitassarsiortitsiviata Hudson Resourcep Kangerlussuarmi anorthusinik piiaavimmi sanaartorneq aallartikkaa suliffeqarfiup pisortaa James Tour tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Tunisassiorfimmit maskiinat piiaavimmeersunik sapaatit akunnerini tulliuttuni misilittarneqassapput. Piiaaviullu ingerlarsulernissaanut tunisassiallu USA-mut nassiunneqartussat siulliit nassiunnissaannut sapaatit akunneri sisamat arfinillillu ingerlanerini pissasut naatsorsuutigineqarpoq. Piiaaviup aappaa Qeqertarsuatsiaat eqqaaniittoq rubinisiorfik aappaluttoq 2017-imi maajimi pisortatigoortumik ammarneqarpoq. Isiginnaagassiaq una ateqartoq Home kalaallimit filmeeraliarineqartoq. People still live in isolated small villages. Independent Talent International Film Festivalimi Sverigemi Finlandimilu torrallataanerpaatut novembarip 30-ani toqqarneqarpoq. Slightly off in this Arctic paradise. Inuk Jørgensen isiginnaagassiortuuvoq. An ice cap that is not Silallu allanngoriartornerata malitsigisaanik inuttut oqaluttuarisaanikkullu qanoq inissisimanermik takutitassiaalluni. Taannalu Kujataani filmiliarineqarpoq. Filmit 50-inik ikinnerunngitsut Independent Talent International Film Festivalimi novembarimi ukioq manna unammeqataapput. Taakkunanilu Home torrallataanerpaatut toqqarneqarpoq. Avannaani timmisartuaqqat qulimiguullit nunap immikkoortuini ataasiakkaartillugit angalatinneqartartut kaperlannerani ilaneqassanngillat. Tamanna Naalakkersuisut akissaqartinngikkaat ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip Avannaata Kommuniani borgmesterip tulliata aappaanut Sakiup Fleischerimut nalunaarutigaa. Una timmisartuaraq aamma alla Upernavimmiittoq silap taarsereernerani angalaqusaanngillat. Aamma kaperlaap nalaani silap taarsiartarfiani angallanneq eqaallisarniarlugu allanik ilaneqassanngillat. Una pakattivunga aamma naatsorsuutigisagaluarakka arlaatigut aaqqiissuteqarnissamik annerusumik iluarsisoqarniassasoq. Sakiup Fleischerimi timmisartuaqqat ataasiakkaat Avannaani nunap immikkoortuini atorneqartartut kaperlaap nalaani ilaneqarnissaat kissaatigalugu Naalakkersuisunut novembarip naajartornerani allagaqarpoq. Massakkut Ilulissani sila imatut isikkoqarpoq, soorlu Uummannap eqqaat taarsiassaalerpat helikopterit ingerlasinnaanngillat, ungasinnerusumillu ingerlariaqqissinnaanatik. Sakiup Fleischerillu kaperlaap nalaani angalasartut allat assigalugit silagikkaluartoq sila taarsimmat timmisartuaraq Qaarsuarsunniit Uummannamut utertoq ippassaani inortulaarsimavaa. Tikinnissaq sioqqutitsisarlugu immaqa 10 minutsit sioqqutitsisarlugu helikopteri aallarsimavoq ilaasoqarani. Taava uagut Qaarsuarsunni arlallit unnuisinneqarluta. Tassa taarsineragooq pissutigalugu. Kisianni tassa Avannaani timmisartuaqqanik ilasinissaq Naalakkersuisunit akissaqarfigineqanngilaq. Tamanna ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisunngorlaap Karl Frederik Danielsenip Sakiup Fleischerimut allakkatigut nalunaarutigaa. Aningaasaqarnermulli akileraartarnermullu Inatsisartut ataatsimiititaliaata Upernavimmi Uummannamilu angallanneqarnissamik ajornartorsiutit Naalakkersuisunit qanoq aaqqilersaarneqarnersut novembarip naalluinnarnerani nassuiaaqquaat. Tassa ukiut taamaallaat ukiut kingullerni angallanneq ajornartorsiutit annertuut aqqusaarneqartarput. Taanna taavalu iliuuseqartoqarnissaanut aallaaveqartumik piumasaqarnikuuvoq. Karl-Kristian Krusemmi aamma silagikkaluartoq Qaarsuarsunni silamik qaammarsiineq misigeqqammerpaa. Angallanneq taama isikkoqartillugu Naalakkersuisut aaqqiissuteqarnissaminnik iliuuseqartariaqarpoq. Silalli taarsinerani timmisartuussinissamik unitsitsiinnartarnerit avannaamiunit naammaginnarneqartariaqassapput. Taamaattumik una ilungersortumik aaqqiisoqarnissaanut noqqaassuteqaraluartugut innuttaasut angalasut eqqarsaat. Avannaani silap taarnera pissutigalugu timmisartuussinissamik unitsitsiinnartarnerit qassiunersut Air Greenlandimut novembarip 22-anili paasiniaanerput pingasunngormat uterfigeqqikkaluaratsigu suli akineqanngilagut. Qeqertarsuup Tunuani qilalukkat qernertat arlallit piniartunit ulluni makkunani nalaarneqartarput. Ilulissarmiullu qernertanik qilalugartassaat 2018-imi tallimaasut amerlineqartariaqartut aalisartoq piniartorlu atsiornernik katerseqqammersoq isumaqarpoq. Naalakkersuisorli neriorsuuteqarsinnaanngikkallarpoq. Uku tassa qilalukkat qernertat Qeqertarsuup Tunuani piniartunit ulluni makkunani nalaarneqarluartarput. Taakkununngarpiarli pisassiissutit upernaarli pisarineqareerput. Tassa maani Ilulissani qilalugartassat tallimaannaangamik qernertat. Taavalu avannaani Uummannami 154, Qeqertalimmilu 80. Taanna kissaatiginarami assigiimmik maani pineqarnissarput. Ilulissarmiunullu pisassat ilaneqarnissaat kissaatigalugu Ville Abelsen atsiornernik katerseqqammerpoq. Sumiiffimmi annertunngitsumi atsiornerit taamaallaat ingerlanneqarput. Taakkualu Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisumut ullaap tungaani tunniunneqarput. Taakku atsiornerit soorunami naalakkersuisut ataatsimoortut taakkununnga anngutissavakka aammalu uagut suliniarnitsinnut sakkussat ilaattut atorumaarput. Qeqertarsuup Tunuani qilalukkat qernertat nalaarneqartaarnerisa saniatigut aamma Ilulissat avannaatungaani nalaarneqartarsimapput. Taavalu Vaikatsimi qernertarpassuaqarlunilu allaat torsukattammi qalaalinniarfimmi pulasalerlutik qilalukkat tamanna aamma eqqarsaatigalugu assigiimmik pisassisoqarnissaa kissaatigivarput. Kisianni. Soorlu oqartunga naalakkersuisut ataatsimoortut taakku anillariarfissamik ulluni qanennerni naatsorsuutigivara takkuttoqassasoq. Kisianni oqareersinnaanngilaat qaqugu qanorlu. Naalakkersuisulli allannguinissamik maannamut siunniussaqanngitsut taakkua tusarniaaneranni atuarneqarsinnaavoq. Tassami qilalukkanut qaqortanut aamma qernertanut aarrinut nanunullu 2019-imut pisassiissutissat pillugit tusarniut oktoberimeersoq naapertorlugu qernertanik ukioq manna qilalugartassiissutit assiginik pisassiisoqaqqissasoq siunnersuutigineqarpoq. Ilulissaniilli ukiup naannginnerani allannguinissaq neriuutigaat. Tassa neriuutigivara una ukiup naannginnerani piaartumik naalakkersuisoq aaqqissuteqarpallattariaqartoq taavalu siunissami peqatigiiffiit kattuffiillu suleqatigeqqinnaarlugit aaqqiisoqartariaqartoq assigiimmik aamma tamatta atugassarititaasut assigiinnerussappata. Qeqertarsuup Tunuani qilalukkanik qernertanik pisassiissutit sisamanngormat 20-nik naalakkersuisunit amerlineqarput. Danmarkimi Skjernimi Nordic Futsal Cup 2018-imi unammiuaarnermi kalaallit angutit nunanut allanut unammisartui ajorsaqqipput. Kalaallit angutinut nunanut allanut unammisartut Sverigimut naligiiffioqisumik unamminerminni 6-5-imik sisamanngormat ajorsarput. Kalaallit sisamanngormat unamminerminni akiuulluaraluarlutik ajorsarput. Sverigimut unamminermi unammisaat arfinileraarlutik ajugaasut kalaallit tallimaraarput. Kalaallit unamminerni siullerni marlunni ajorsarput, pingajussaanillu unamminerminni ullunut siuliinut sanilliullugu arsarneq naligiiffiuneruvoq. Kalaallit unamminerup nalaani isertitsisui tassaapput René Eriksen, Nick Reimer, Niklas Thorleifsen kiisalu Frederik Funk. Svenskit namminneq ajuuffigisamut ataatsimik aamma isertitsisoorput. Unammersuarnerit decembarip sisamaani aallartittut arfineq-pingajuata tungaanut ingerlanneqarput. Taavalu Aasianni juullimut niuffatsitsisimanermit naggasiuteqassaagut. Aasianni ukiut tamaasa decembarip aallartinnerani arfininngornikkut ASB-p aaqqissugaanik niuffatsitsisoqartarpoq. Arfininngormallu niuffatsitsisoqarmat alakkaavugut. Taamaninnga nereraagatsigit. Kalaallit isersimassagatta. Aajuku isersimassaat. Decembarimi arfininngorneq siulliukkajuppoq Aasianni sisorartartut peqatigiiffiata, tassa ASB-p, juullimut niuffatsitsinissaminut matunik ammaasarnera. Assassullaqqissullu suliarpassuaminnik tuniniaanissaminnut taamaalillutik periarfissaqartarput. 32 peqataapput. Nammineerlutik assassukkaminni taavalu pisiniarfiit peqataasut soorlu assiliisoqarpoq, nujalerisoqarpoq, pisiniarfiit atisaarniarfiit ilaat tuniniaapput. Taavalu amerlanersaat nammineq assassukkaminnik, nerisassiaminnik, kaangiliukkaminnik, kaangiliaraliaminnik tuniniaasarput juullerpalaartunik soqutiginarluinnartut. ASB-p juullimut niuffassitsinera Aasiaat Timersortarfiani ingerlanneqarpoq. Assi inuit hobbybadertippigiit? Oo, ikattut. Naluara qassit kisissinnaanngillat. Aa, kikkunuku suleqatiginngitit? Siullermik inunnguagaluarami taava massakkut pausilluta paarlatsikkallartut. Aa, okay. Qanoq akeqarpa hobbybader? 3 minuttertarput taava nulininngaanniit arfinilinni ukiuni tungaanut 5 kronilerlugu. Ukiullu tamaasa aamma peqataasoqartarpoq. Nuannersorsuuvoq taamatut peqataattuarlugu. Assigiinngitsorpassuit tuniniarpagut imaattoq, kusanartuliai, nuliami kusanartuliai. Taavalu aamma uanga assersuutigalugu ukiumi ammassisaratta aamma uanga ammassaarniarpunga. Taavalu aamma nuliama allat allarpassuit sorpassuit suliarisimasani tuniniartarpai. Ammit taavalu aamma annoranermik. Mannalumi inersuaq niuffaffiusoq juullerpalaaq. Soqutigineqartarmat ilaatigut ulapinnalaaraluartoq aaqqissuuttarparput aamma juulleriartornera taamaalilluni Aasiammiunut malunnarsilluartarami decembarip aallartinnerata missaani niuffatsitsisarnermi. Juullimut niuffatsitsinermi aningaasat isertinneqartut ASB-p ilaasortaasa angalatinneqarnerannut peqatigiiffiullu illutaata ingerlanneranut atorneqartartut peqatigiiffimmit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatitta ilaat, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.